Tlirtute in Zavayin si Baivek ule kan siya chawangin Israel le Hamas su anin daw ania heti lai hian khovel ram mupuya Christian te chuan Israel an chan na li antana an jong jai thu an soi na sa hle ani Pastor John Hejian athu soi hi temte hantar lang ve ila Darkar somli le pariat ayatam ma ani to a Hamas terrorist hauten Israel chimlam su an ron be ani kha Holocaust ti lawa chuan October ni sari sang ni som ni pathumi Israel de tan chuan thina an tuarna satber chum le an chunga chhiat na ra phlak lo thlen chumani ti kan chin chha reng to me kha imbeina kha mi zariat ayatam ma in annunna ansana Israel Security Advisor Ron Darmer chuan mithi de hi sangkhat an chuan hial aring thu asoi mi sang ni zanga chuang la yin hliam an tuar ni a chhut ani a chu mai ba ka Israel mi le sa za don chu Palestinian terrorist hian Gaza hmuna hian an man thu kan sheboka Americans mi le sa pakwa te chu an thi a tin hliam tuar le kidnap zinga hianin Americans mi le sa engzan nge omang ti ero chu shat chan thei alani law Suti line Hezbollah held its one American sipai chu an lo vo ve chen boka he boina han USC a enroll zel angai donem an inril lo laya be chia man to awangin Israel chuan na satakin Hamas chu be pui athoa munshang shang khopui te le farm vel te chu a be ve ngala Israel sipai reserve nuai thum lai te chu inral ring tura kaule shatir annia hei hian Israel chu a counter attack chu ayan sale zwal zokin a impwa chati atilang chiang hle a Israel history a chuan sipai reserve ho hi heti khopa na sa a an kaule in ring tura an shatir chum hi a thengai lawa avoi khatna alani hial ome Tuna takyang Gaza Strip bora chuan Israel chuan leilam sipai nuai khadon aneya Dinni chung lai mei chu aram ven him nam bom mang le van lama changa thlona mangin ram aveng him boka hemi chan na ni pap form hian Hezbollah hel ho chuan Israel marlam chu anron lu chilve le a hemi phena hian Iran chuan na satakin chan ala in chan puina po ape ni in alanga Jerusalem po leilam sipai te chuna sataka inral ringa indau thil thua impe reng turin anin ral ringa Israel chuan Lebanon le Syria aram ri te chu veng cha in theitopin a inral ring bok ani Iran hian hel haute thuam chaka aruka lo champui hi ati turani rengem ni he boina hian ron telve a ron cho tho ve atum ti na emni eng po chuni se Israel chuan aram le ami puite veng him turin theitop a choa a chan la khi ati mak mo ania chuti lai chuan keini ho po Israel tan kan dinga an lama kan changa kan theitopin kan din puyang he indona ra phlak tak aron chwa achang hyang khovel chu adum le awaranga thlar hlak angin kan lo omta a tuman chanbik nei lo anga om theilawin le thil swal chu chiang taka ron langin aron omta a chiang tak le langsar tak mein ram ri kham alo ni a chuta chuan tu po mishing po ram po eng nam po in khoilam nge achan jok don Israel nge achan dona terrorist lam chang turin aim buat sei don ti hi ani Kechuan kachan lam ka sha ka din na ka chianga chutiang bokin Christian ram khovel pumpuya intel khom te po hian kan chan lam kan sha ani Khovel rampum puya Christian te le America rama Christian te chu Israel te tan hian kan ding ani Israel lama kan changla tanga voina le kumkhwa atan hunthim tak an to lai ber po in an tan kan ding ka tang voini a hian Israel mi puite le an ramte him taka an oma andam kho chwa theina turin chongchai na minlo zomin minlo din pui ve turin ka soma cheu ti in thucha toy asoyani Ole kan video masa khan Hezbollah hel hauten kibbutz anti chhiat thole mitam tak an thi thote kan soya chumi zinga chuanin Peter pakhat chanchin atunuin asoina lawngai thlale ila jingdang ang bokin midangte angin kan thawa siren na ron ria bomb shelter a chuan kan lut ngala
kan ti dan chin angin kapi kan phone ma sabera achan chu siren te hi ngaya alo nei to china kan chat ngun ema wang hian a him kan du ani point kan him le him lo te minron ngai to a ti chuan kan im bia a siren ba ka thil dang lambi deuh thlenga omem ti te kan zo da achan chu anni chuanin update chi engkim hi athar lama pya hi an lo sha zung chin awangin ani a ti chuan tuna tak chuan engthil vak ma a shat lo thu le an ngai ven reng thu asoya ti chuan phone kan da a bomb shelter chu kan chwa san ta kan chwa san hnu loka hian kanu te chuan kanu hi aron phone a mangang ti sha tak me hian aron je teng tung meya Facebook hong ro ti in kanu chu a khur na sat em awangin a phone na chang chuan a hong theilawa ka phone na chang chuan ka han honga chuta che chuan ni thil rap thak lu tuk le kanun ngong loi thei min tiral khela min ti hlau thil ka hmu chu ni kapi chu ama ina chuan chhuata chuan alo leta alo thia an lo that ani chhuata chuan amua athisen chuan chhuat zong chu abo veka terrorist chuan kapi private phone chu la in video an lo siama ama an tha lai chu an record ta Facebook a chuan an lo upload alo ni chumi achang che chuang kapi chu athiani ti kan sha kan che a kan hlawa na satakin kan che teng tung meya ingai to na po he tiang thil hi ingai to angai lawang arap thak tak setani voini thleng hian min la ngonga ka twar thiam lawani nakin zela po ka twar thiam thei ka ring law ani kit boots mun chu shem huna an chan tira mi zong an that fekani tu madam anom law mi zong poi soi law te chu an that fai fekani heti lai hian Israeli Defense Minister Yoav Gallant chuan Gaza chu an hwal be to thu apuanga pon lama changa engchi ma eitur te tui in tur te le electric te lak lu ang khap thu asoi Gallant chuan Times of Israel ne na soin se paite chu thupek ape a an mi be te hi mishing ran ang maya che anni awangin eile in le electric te le tui reng te chu engma lak lu saklau turin thu ape ani Israel hian Arab ram te le Palestinian ram te hi kumsang kha zakwa somli pareta Jewish ram anga aron piana changkhan topchin nei lewin indau na hi ala nei renga kumsang kha zakwa somli paret khan Arab Israeli wara lawoma he indau na lo thlen chan po hi UN in British Mandatory Palestine chu Palestine ram le Israel rama achena wangin Israel chuan independence alo nei ta hemia changhyam Palestinian de nem boina an lo nei chho renga sangkha zakwa somnga parukhanin Swiss crisis sa omle a hemi chuma hian Israel chuan ai gupta ram Egypt kan ti chu Egyptian Peninsula Sinai mun chu avarun ani sangkha zakwa somruk pasari khan 6-day war tia kan shatlar mai niruk indaw na kha alo omle a Israel chuan Palestinian sipai te Jordan Syria le Lebanon na inkulte chu abeya he indaw na hian Israel chuan West Bank Gaza Sinai le Golan Heights te chu a opfeka tim Palestinian munchen khatte po optel ngeng he a sangkha zakwa somsari pathum khan Yom Kippur indaw na omle a he indo na hi ai gupta le Syria te chuan an ramchin an hlote nei let le tuma Israel bay an nia chuti line Israel chuan Sinai phai ruam vel te chu a op chhun zom zela he indo na hian sangkha zakwa somsari pakwa Camp David Accords lo om chu alo siamani sangkha zakwa somsari pani le sangkha zakwa somriat pani khan Israel chuan Lebanon te alo dawa sangkha zakwa somriat pasari khan Palestinian intifada ti alo thlenga hemi chumhian Israel intelligence te anje chat berchum alani hial ome West Bank le Gaza ate chuan do dal lan na satak an lan tira hemi hian kum enge mochen a o ngenge sangkha zakwa somkwa parukhan Lebanon war lo omle a hemi chum hian April tha khan Israel chuan Lebanese Hezbollah group te adaw ani kha kumsang ti aron in her chwa meu chuan September tha khan second intifada ti kha alo thleng le a September ni somni pariat khanin khatilaya Israel Prime Minister Ariel Sharon khanin Temple Mount atloa hetilai mun hi Muslims how mun thianglim Al Aqsa Mosque omna kha anivea hemi awang hian du lo na le helna na satak achwa pha amboi le hle ani
kumsang ni panga khan Israel chuang Gaza ram a opte chu a chin sana a chhuat sana anu kum khan nuwa chuan election a Hamas ho chuan ne na an changa he thil hian a chaklo zok party Fatah le Islamist te inkara civil war a thlenani sangni paruka chuan Lebanon war a omli a hemi aron thlen chan po Israel sipai pahni te ramria omchu kidnap an ni awangin he indona hialo chhuak ani kumsang ni sompalia chuan Israel Gaza war a oma he indona hi July tha aron ir chhuak ania Hamas helpol te chuan Israel lama rocket engemozat anron ka chhuwa chu changle tin Israel chuan leilam lewana na satakin a beile tani kumsang ni som ni pakhala khan Hamas chuan rocket te ron kap chhuak le in silai te an phet puak na se em a Israel lam hoin he hian ni som pakhat chung indona le boina thlen nani ole khati zong kha he indona history tem tele michen khaten an torna tele Pastor John Hejia thusoi kan ron tarlan theite chu ani e